Hej, cześć, tu Mateusz z MadMax. Ja Was witam ciepło na czytaniu miesięcznym na wrzesień i tradycyjnie zobaczymy ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przeszłości, jak Wy się przedstawiacie, rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym miesiącu. Dalej przejdziemy do czytania na miłość i uczucia dla singli i osób w związkach i całość zakończymy informacją, co wydarzy się w pracy i w finansach. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonowało, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzania czytań również dla swoich znaków ascendentalnych, żeby można było wówczas sobie wyciągnąć taką większą wiedzę z obu czytań dla znaków słonecznych i ascendentalnych. Strzelce, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na ten miesiąc. Emocjonalny albo emocjonujący ten miesiąc. Co do Was przychodzi, co się pojawia? No dobrze. Co odchodzi do przeszłości? Dziwna rzecz. Być może jest to nowy początek nowej relacji dla kogoś z Was, chociaż czytania na miłość i uczucia będą zaraz. Jak Wy się przedstawiacie? Szóstka monet. No dobrze. Całkiem nieźle. A jaka jest dla Was rada? As buław. Czego raczej nie robić, czego unikać? Słuchajcie, wydaje mi się, że wiem już, o co chodzi w tym czytaniu, ale pewnie jeszcze po drodze, czytając gdzieś, coś jeszcze mi przyjdzie do głowy. No dobrze, słuchajcie, ciekawe czytanie, ciekawa sytuacja. Od razu powiem, że jest po pierwsze para, król i królowa. Po drugie są dwie szóstki monet oraz mieczy. No i jeszcze do tego wszystkiego macie dwa asy. Ale jeszcze nie powiem jakie w takim razie. I zacznijmy od tego, że z przełożenia jest dla Was szóstka mieczy. I ta karta mogłaby sugerować wyruszenie do przodu i zostawienie za sobą czegoś trudnego, czegoś stresującego. Być może rzeczywiście jakiś etap, który już nie przynosił Wam dalej satysfakcji i trudno było go zakończyć. Mam wrażenie, że w tym miesiącu będzie po prostu troszeczkę łatwiej. Ale w ogóle zobaczcie, szóstka mieczy mogłaby mówić o jakiejś podróży i wydaje mi się, że nawet podróży z bliskimi, być może z rodziną. Czy to wakacje, czy jakieś odwiedziny, to już zależy od Was. Na pewno jakiś powiew nowego, świeżego powietrza. Wybaczcie. I teraz tak, zobaczcie, w ogólnej energii jest dla Was królowa kielichów, a królowa kielichów jest osobą czułą, radosną, pełną pogody ducha, opiekuńczą, dzielącą się z innymi swoją pozytywną energią. I to całkiem nieźle, dlatego że gdzieś wychodzi, że dużo radości będzie w tym miesiącu. Natomiast mi się wydaje, że ta królowa kielichów w negatywie mogłaby być troszeczkę
chciałem powiedzieć za bardzo uległa, ale nie chodzi o to, że za bardzo uległa, bo nie widzę tutaj, słuchajcie, gdzieś kontroli na przykład, czy próby wywierania na was wpływu. Raczej mam wrażenie, że ta królowa kielichów momentami zapomina po prostu o sobie. Tak jakby jest dla innych, służy innym radą, pocieszeniem, czułością, miłością, dobrą energią. Zobaczcie, przychodzi do was karta trójki buław, a trójka buław to karta bramy i nowych początków. To tak jak rzeczywiście mam wrażenie, udałoby wam się pokonać jakiś trudny czas w pewnej bardzo wam bliskiej relacji, bardzo dla was ważnej tak naprawdę relacji. No i gdzieś zamiast tego jest rzeczywiście królowa kielichów i trójka buław, czyli jakieś nowe horyzonty. No to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że ewidentnie jeśli ktoś z was rzeczywiście gdzieś wyjeżdża, podróżuje, bądź po prostu pewne sprawy ruszają do przodu, no to jasne, to gdzieś wychodzi na to, że dzięki temu, tutaj jest to radość, zadowolenie, ukojenie, bardzo dobrze. Ja w ogóle nie wiem, czy dla kogoś z was nie będzie zupełnie nowej relacji w waszym życiu. Niekoniecznie musi to być relacja romantyczna. Zobaczymy, co wyjdzie w czytaniu na miłość i uczucia. O, tutaj ktoś zatrąbił, może na potwierdzenie. Ale słuchajcie, do przyszłości odchodzi karta króla kielichów. No i król kielichów i królowa to jest para. Ale o co tutaj najprawdopodobniej chodzi? Wydaje mi się, że ten król kielichów jakoś balansuje tę królową, bo on gdzieś nie pozwoli jej gdzieś całkowicie zapomnieć o sobie, poświęcić się dla innych. Gdzieś tam nie pozwala jej na takie rozedrganie emocjonalne, na huśtawki nastrojów. I nie chodzi mi tutaj, wcale nie musi chodzić o jedną konkretną, specyficzną osobę, która gdzieś tak na was wpływa, ale może po prostu gdzieś takie różne energie, różne nastroje wami gdzieś rządzące, że tak powiem. Umiecie złapać balans pomiędzy nimi. I nie ma tak, że jest po prostu ogromna sinusoida. Jednego dnia super, fantastycznie, szczęście i latanie, a drugiego dnia złość, gdzieś tutaj nerwy, stres i wybuchowość. Wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego. W ogóle tutaj mam też wrażenie, że jesteście stroną, która może łagodzić konflikty, na przykład w rodzinie, bądź gdzieś w najbliższym otoczeniu, przyjaciół, znajomych. I teraz zobaczcie, wy przedstawiacie się jako karta szóstki monet. Karta charytatywności, karta, która sugeruje równowagę w braniu i dawaniu, karta dzielenia się. I teraz tak, uwaga, z jednej strony rzeczywiście gdzieś tutaj, tak jak już wcześniej wspomniałem, bardzo dużo dajecie z siebie, dzielicie się pozytywną energią, wspieracie innych, poprawiacie innym nastrój, ale jako, że to jest karta równowagi, no to gdzieś wychodzi na to, że macie tak jakby rękę na pulsie, momento, ale ta ręka na pulsie to nie wynika z takiego zestresowania się, tylko po prostu gdzieś tak racjonalnie, mądrze obserwujecie, kto rzeczywiście tylko bierze, a kto również gdzieś z siebie daje. W ogóle mam wrażenie, że jesteście tutaj osobami w tym miesiącu bardzo takimi szczodrymi, opiekuńczymi, które też mam wrażenie, że to dostają. Jaka jest dla was rada? A to jest ciekawe, bo zobaczcie, w radzie jest as buław, a as buław mógłby jak najbardziej gdzieś wskazywać na wasz trygon, czyli trygon ognia. I chodzi tutaj o to, żeby czasami rzeczywiście tupnąć nogą, sprzeciwić się, popracować nad asertywnością, popracować gdzieś również nad swoją buntowniczą stroną i zupełnie nie namawiam do jakichś tutaj, zrywów strasznych albo robienia czegoś złego, tylko po prostu, rzeczywiście popatrzcie w których miejscach, w których relacjach, gdzieś tutaj nie ma z waszej strony wystarczająco dużo asertywności, bo nawet tutaj nie chodzi o to, żeby komuś wykrzyczeć po prostu coś, ale żeby momentami, nawet jeśli wam jest głupio,
no to rzeczywiście odmówić czegoś, jeśli to jest nie w zgodzie z Wami, z Waszym, no nie wiem, systemem wartości, czy z Waszym nastrojem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi tutaj chodzi. Czego nie robić, czego unikać. I zobaczcie, as kielichów z kolei w radzie as buław. Czego unikać? Asa kielichów. No, ja bym powiedział, że ten as kielichów to właśnie jest takie nadmierne, taka nadmierna opiekuńczość, służalczość, z taką ogromną chęcią pomagania innym, ale gdzieś zatracanie w tym siebie. Po prostu nie wypalać się, nie spalać w jakichś relacjach, być może nawet rodzinnych. Tutaj też as kielichów sugerowałby, żeby nie obawiać się, słuchajcie, wkraczać pomiędzy jakieś dwie strony konfliktu bądź jakiegoś focha, dlatego że mam wrażenie, że Wy swoim podejściem, taką właśnie swoją opiekuńczością, mądrością, jesteście w stanie bardzo dużo relacji naprawić, przemówić komuś do rozsądku. Przejdźmy do czytania na miłość i uczucia we wrześniu i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia. Paź buław. Co przychodzi do singli, ewentualnie jak pokazuje się partner lub partnerka w relacji. Jak Wy się przedstawiacie? Jak na razie same buławy, dużo komunikacji, dużo ognia. No proszę. Wy za to przedstawiacie się jako karta rydwanu. Umiecie przejąć kontrolę nad... Ale to zaraz. Jaka będzie dla Was rada? No właśnie, wybaczyć, spróbować, dać komuś kredyt zaufania. Czego nie robić, czego raczej unikać. I to z tym zaufaniem, słuchajcie, to i dla singli, i dla osób w związkach. I oczywiście, no tutaj nie mam na myśli to, żeby zakładać opaskę na oczy i po prostu udawać, no właśnie, i nie widzieć, że no ktoś jest toksyczny albo robi z Wami to, co chce. No nie chodzi wcale o to. No cóż, znowu as buław. Ładne czytanie. Same buławy praktycznie, więc gdzieś to reprezentuje Wasz trygon, Wasz znak. Ale zacznijmy od tego, że dla związków z przełożenia jest sąd ostateczny i ta karta może sugerować wybaczenie, właśnie udzielenie komuś kredytu zaufania, odnowienie, nowy start. W ogóle ta karta sugeruje wejście na wyższy poziom i też bym powiedział rozstrzygnięcie jakichś spraw sądowych. Jeśli na przykład macie jakieś trudności bądź no, sprawy pozakładane ze swoimi byłymi lub obecnymi, no to jest raczej, powiedziałbym, że pozytywny miesiąc. Tutaj zielone światło do załatwiania takich spraw. W ogóle też świetny miesiąc na to, aby ustalić sobie pewne zasady, jeśli ostatnio coś tam kulało. Słuchajcie, dla singli ta karta sądu ostatecznego z przełożenia no jest informacją, że albo jakaś relacja, pewna osoba, z którą już kiedyś coś, nagle o sobie przypomni i będzie chciała powrotu relacji, powrotu znajomości. Jeszcze nie mówię, że tutaj będzie chodziło o powrót związku czy relacji romantycznej, ale na razie w ogóle daje o sobie no gdzieś znać. Ta karta sugeruje, że jesteście osobami, które już odrobiły jakieś lekcje, już gdzieś wykaraskały się z przymykania oko na niektóre czerwone flagi i jest to czas, żeby rzeczywiście rozpocząć randkowanie. Przynajmniej jedna w tym miesiącu. Słuchajcie, dla związków paź buław w ogólnej energii no, może sugerować właśnie kogoś, kto ochoczo rozmawia, dyskutuje, planuje i no tak, po prostu powiedziałbym, że albo
dzieci was scalają, dlatego że paź buław to może być dziecko, zwłaszcza dla osób, które posiadają, ale w ogóle to też jest karta komunikacji, więc wydaje mi się, że zdrowa, szczera, konkretna komunikacja ku odrodzeniu, ku zaznaczeniu jakichś zasad. Co zrobić, żeby nie było tak jak wcześniej? Dla singli w ogólnej energii ten paź buław, no właśnie, pokazuje kogoś, kto tam puka do was, kto do was pisze, być może nawet w internecie i jeśli to rzeczywiście nie jest osoba z przeszłości, z którą kiedyś coś, nie mówię, że wcale były, może na przykład ktoś, z kim były po prostu rozmowy przez internet. Jeśli nie taka osoba, to mam wrażenie, że tutaj dużo komunikacji w internecie, dużo nowych osób możecie poznać za pomocą aplikacji, za pomocą jakichś komunikatorów, stron itd., itd. Zobaczcie, wasz partner lub partnerka pokazują się jako 8 buław i to jest właśnie karta szybkiej, konkretnej, szczerej komunikacji. Jakieś wieści idą również a propos rozstrzygnięcia spraw sądowych, na przykład z byłymi, ale też 8 buław to informacja, że wasza druga połówka gdzieś chce działać, dużo robić, nie lubi rutyny w tym miesiącu. Stara się, żeby było wam ciekawie. Zobaczcie, do singli przychodzi 8 buław, czyli właśnie komunikacja. Najprawdopodobniej w internecie i w ogóle mam wrażenie, że w tym miesiącu trzeba iść za ciosem. Z kimś sobie piszecie przez chwilę, od razu się spotkać. Nie mówię, że zaraz na przykład, tylko powiedzmy na drugi dzień, w tym samym tygodniu, żeby nie odkładać i nie odwlekać, bo to się rozmyje i nigdy się nie uda spotkać, bez sensu, a tylko was blokuje. W każdym razie komunikacja nowa jest. Zobaczcie, wy w związkach przedstawiacie się jako karta rydwanu, a rydwan to jest właśnie woźnica, który gdzieś umie zapanować nad 2 rozbieganymi psami, więc przejmujecie kontrolę w relacji. Gdzieś tutaj zaznaczacie jakieś granice, wprowadzacie pewne zasady. W ogóle ta karta oznacza ruch i wyruszenie do przodu, więc wydaje mi się, że rzeczywiście jesteście osobami skłonnymi i skorymi do wybaczenia, udzieleniu komuś kredytu zaufania, ale to też dlatego, że widać takie naprawdę taką motywację u tej osoby, że się stara. Zobaczcie, single, wy przedstawiacie się jako karta rydwanu. Powiem tak, być może w podróży coś się zadzieje, na przykład jeśli macie urlop we wrześniu, może będzie nowo poznana osoba właśnie na wywczasie. Ewentualnie ten rydwan sugeruje, że co? Że jeśli jakaś relacja do was powraca, to na waszych zasadach. W ogóle na zasadach. Tutaj nie ma, że dobra, to machnijmy ręką, zapomnijmy o przeszłości. Właśnie, rydwan. I to właśnie tak bez zasad, tak od razu otwieracie ramiona. Nie, tutaj gdzieś ma być mądrze, bo może się wydarzyć to, co kiedyś z tą samą osobą. Rydwan mówi, że tutaj trzeba szybko działać rzeczywiście, bo nie ma co zwlekać. Najprawdopodobniej jest sporo osób, które zainteresują się wami i wy nimi w tym miesiącu. Zobaczcie, w Radzie dla Związków jest 4 buław, czyli karta pogodzenia się, stabilizacji, komfortu, ale też uroczystości. Ja bym powiedział, że tutaj wypadałoby przyjąć czyjąś propozycję a propos na przykład wspólnego udziału w czyimś ślubie, że ktoś was na przykład zaprasza na ślub brata, siostry, kolegi i tak dalej. To dla takich relacji, które powiedzmy są w miarę nowe. Ale w ogóle 4 buław mówi o tym, żeby wybaczyć, starać się budować te relacje i unikać rutyny, ponieważ ona może gdzieś was wypalać jako relacje. W Radzie dla singli 4 buław, słuchajcie, powiedziałbym tak, momento. Wybaczać osobom z przeszłości. Jeśli powracają, to okej, gdzieś tutaj dobrze będzie, nawet nie to, że utrzymywać kontakt, ale pozostawać w
takim pozytywnym, powiedzmy, kontakcie, żeby sobie zdjąć z serca kamień i też tutaj nie mówię o tym, żeby już kogoś przyjmować, tylko po prostu, żeby była zgoda pomiędzy wami. Bo jeśli będzie żal do kogoś z przeszłości, to mam wrażenie, że trudno wam się będzie otworzyć przed kimś nowym. 4 buław, nie zalec w domu, unikać rutyny, działać. Czego nie robić, czego unikać dla związków? No słuchajcie, as buław. I nawet już tutaj nie będę wspominał, żeby unikać romansów na boku. Ta karta przy tym rozkładzie może sugerować, żeby nie powiedzieć sobie kilka słów za dużo podczas jakiejś kłótni albo takiej konkretnej, szybkiej, ostrej wymiany zdań, które mogą być, ale to dobrze, bo gdzieś szybko oczyszczacie energię. As buław też sugeruje, żeby co? Chować ego do kieszeni. Czego nie robić, czego unikać dla singli? As buław. No okej, to teraz już się tutaj rozjaśniło. Jeśli ktoś ma powracać, to najprawdopodobniej chce romansu. I tutaj jest powiedziane, żeby unikać romansu z kimś, kto już w waszym życiu był albo w ogóle pojawił się wcześniej lub pojawiła. As buław też mówi, żeby zaspokajać swoje żądze, cokolwiek to znaczy i w jakikolwiek sposób tutaj chcecie. Oczywiście nie krzywdząc innych ani siebie. Przejdźmy do czytania na pracę i finanse. Jaka będzie dla was ogólna energia? Co do was przychodzi, co się pojawia? As kielichów do was przychodzi. No słuchajcie, ten as buław i as kielichów już tutaj się powtarza któryś raz. Co odchodzi do przeszłości? No dobrze. Słuchajcie, tu też może być tak, że jest jakiś romans w pracy, dla singli zwłaszcza, ale jest gdzieś koniec iluzji. To tak jakby ktoś przejrzał na oczy i stwierdził, że nie chce się bawić, na pewno nie w miejscu pracy. Jak wy się przedstawiacie? Tutaj akurat bardzo dobrze. Rada dla was. No nie uwierzycie. As buław. Słuchajcie, jest to 3. talia, której używam i pojawiły się te same karty. Co tu się dzieje? To wy mi powiedzcie. Czego nie robić, czego unikać. Słuchajcie, jest żonglowanie wyborami i albo tutaj chodzi o relację z pracy, która jest niepewna i trzyma was w niepewności, albo w ogóle o coś innego. Zobaczcie. 2 monet z przełożenia przedstawia żonglera i on umie gdzieś złapać balans pomiędzy tym, ile pracuje, a ile odpoczywa, czyli nie dajecie z siebie 300%, tylko powiedzmy 99%, a w wolnym czasie nie myślicie o pracy, nie odpisujecie na maile itd., itd. Tutaj też jest balans w wydawaniu pieniędzy. Macie tutaj wszystko, mam wrażenie, podliczone i gdzieś nie ma miejsca na głupoty. Zobaczcie, w ogólnej energii jest dla was paź mieczy, a paź mieczy to śledzik, więc to może być ta osoba, która nie wie czego chce, zabiera się jak pies do jeża, albo gdzieś, tutaj pojawia się i znika w pracy. Tak jakby romans przerywany. Ale paź mieczy jest w ogóle, słuchajcie, kimś, kto bardzo próbuje i się nie poddaje. I to jest też na tej zasadzie, jeśli chcecie rozmawiać o pieniądzach, o podwyżkach, to jest to naprawdę niezły miesiąc na to.
Jeśli chodzi o aplikowanie, o jakieś stanowisko w innej firmie, nową pracę, jeśli chcecie szukać, to również. No i zobaczcie, przychodzi do Was as kielichów. As kielichów, no albo ten romans właśnie w pracy, albo po prostu posiadanie w sobie takiej odwagi i chęci do rozmawiania, do przemówienia, do rozmowy o swoich, słuchajcie, potrzebach, o jakimś traktowaniu na przykład siebie w pracy nawzajem, zwłaszcza jeśli ktoś tutaj broi z Waszych współpracowników. Tutaj bym też powiedział, że macie dużo silnej woli, taką silną wolę i umiecie się wstrzymać przed takimi zakupami, które zupełnie nie są Wam potrzebne. Takimi poprawiaczami nastroju. Nie potrzebujecie tego po prostu. Wy już sobie tam inny sposób znajdziecie na poprawienie nastroju. Najprawdopodobniej dlatego, że na coś odkładacie i całkiem nieźle idzie. Zobaczcie, do przeszłości odchodzi karta gwiazdy. No i gwiazda tutaj mogłaby sugerować iluzję, patrząc na ten rozkład, więc iluzja odchodzi do przeszłości. Albo rzeczywiście gdzieś przejrzycie na oczy i oddelegujecie romansistę bądź romansistkę w miejscu pracy lub gdzieś w szkole, na uczelni. No ewentualnie gdzieś tutaj spojrzycie realniej na jakieś swoje plany zawodowe, na plany ulokowania swoich pieniędzy lub na spełnianie marzeń. Wiecie, przynajmniej w tym miesiącu, że do czegoś jesteście w miarę blisko albo coś jest osiągalne. Trzeba tylko czasami sobie coś odmówić, więcej odłożyć pieniędzy, ile by to nie trwało, ale Wy to zrobicie. Na przykład jeśli chodzi o planowanie powrotu na studia lub jakąś, no w ogóle edukację. Do ludzi w każdym wieku. Słuchajcie, Wy przedstawiacie się jako karta dziesiątki monet, no a dziesiątka monet to obfitość i stabilizacja finansowa. I co? Bardzo dobrze. Macie gdzieś tutaj łeb na karku i wiecie jak rozmawiać, żeby no gdzieś tutaj otrzymać bonus, dodatkowe zasilenie, wcześniejsze zasilenie. Robicie to w sposób uprzejmy, dyplomatyczny i taki, słuchajcie, chciałem powiedzieć skromny, no lekko kokietujący. Dziesiątka monet też tutaj sugeruje, że dla osób, które na przykład mają urlop, dużo czasu spędzają z rodziną, być może nawet u rodziny i to też gdzieś Wam pomaga odłożyć pieniądze na coś w przyszłości. No i teraz zobaczcie, as buław w Radzie. No znowu Wam pokażę ten rozkład. Ten układ as buław i as kielichów. As buław sugeruje, żeby no właśnie gdzieś tutaj przytrzymywać swoje żądze ukojenia siebie jakimiś zakupami niepotrzebnymi. Zastanawiać się, z czego to wynika i jaką potrzebę macie. Jak inaczej można to zaspokoić. Rada jest też, żeby nie romansować w pracy. I co jeszcze? Wypadałoby w tym miesiącu pracować naprawdę tak jakby skrupulatnie, w cudzysłowie trochę na pokaz. Gdzieś tam, gdzie się pojawia szefostwo, od razu, żeby widzieli, zauważyli Was i Wasze starania. Wasze ambicje, bo gdzieś to może być wynagrodzone. Czego nie robić, czego unikać? 8 mieczy, czyli karta autosabotażu lub jakiejś klatki emocjonalnej. Powiedziałbym tak, nie krytykować siebie i nie myśleć, że nigdy Wam się nie uda dostać podwyżki, awansu, dostać pracy w nowej firmie. Nigdy Wam się nie uda odłożyć pieniędzy na powrót na studia, spełnienie marzeń i tak dalej. Czarnowictwa nie uprawiać. W ogóle. Też w Radzie jest, żeby przemówić, jeśli Wam coś leży na sercu a propos tego, jak się traktuje u Was w pracy ludzi albo Was. Ewentualnie nie pozwalać siebie robić w bambuko. To zwłaszcza jeśli chodzi o relacje bliskie w pracy. Bo na przykład ktoś może się z Wami przyjaźnić, ale gdzieś w pracy to wykorzystuje i na przykład, dodaje Wam cały czas obowiązków, a sam lub sama ma mniej. Wiecie o co chodzi. Zatrzymać zdrowe relacje i też nie romansować w pracy. Moi drodzy i moje drogie, ja Wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego miesiąca.
Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy i kciuków w górze, dlatego że pomoże mi to w rozwoju go i wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i papa.